timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit ullumikkut unammineq malinnaaffigisassarput kingulleq aallartingajalerpoq. GSS Nuumminngaanneersoq aamma N-85 Narsaminngaanneersoq unammisut malinnaaffigissavagut. Ulluni siuliini peqataasanngereerluni Nukaaka Petrussen Lyberth ullumikkut kissassertunut ilaavoq. Kuilingiit qasujaassutsimikkut inissisimalluartorujussuupput. Tassa pointit eqqarsaatigalugit GSS pulje 2-mi nummer 2-nngornissaminut periarfissaqarluni uunga unamminermut sassalerpoq. Taakkunani iligiinni Najaja Heilmann nummer 2-mi kiatilik. Ulluni siuliini arsarluaqattaarpoq. Nummer 44, Aili Pedersen, ullumikkut arsaqataassanngilaq. Aili seeqquminik ippigisaqalaarami. Ajoquserninnguutivinngikkaluartumik ajornanngunnginnissaa siunertaralugu ullumikkut arsaqataanngiinnarallarluni. Iligiillutik aalajangersimapput. Aamma ulluni tulliuttuni pisariaqartinneqassaqigami Aili Paneeraq Pedersen, nummer 44. Ajornerulissappat tassa ajorluinnartumik ila amigaataalissappat soorunami unamminerni sakkortuunik tulliuttuni imaat amigaataalersinnaagami. Ajukua Narsarmiut uani unamminermi arsartussaat taakkunani iligiinni Arnarulunnguaq Stock, nummer 4-mi kiatilik assut pikkorippoq. Ukua N-85-ikkut taava qanoq imminnut illersorniarnissartik tassani piareersimaffigilluartariaqassagunarpaat. Suu, målimiittuusussat N-85-ermiuni suliassaaleqinavianngillat. Aap. Uani unamminermi aqutsisuusussat takanna akitsiartoqqusillutik ilisimatitsipput. Jorsa Poulsen, Daniel Hansen, taava ataatungaani akkutilliisoq Nivi Lemvig. Tassa qilaamiiguna nakkartoqallattaalaartoq. Suugaluarnerpat saniit Inussivimmi qilaavaninngaanniit nakkallattaalaarami uku unammisut siuliini takuarput Hans Miki Geisler dommeriunermini. Nå. Saninnik tigusisaqattaartoq. Qilaakkusinngikkaluarpoq kisianni soorpinerpoq saninnik nakkartoqartarami. Isugutaneraninngaanniiusimasinnaavoq aamma sila isugutsernerseqqajaaleqqalernikuugami upernaarpalaaq. Nuna nuisiterluni, apullu aatsiterluni. Kunnguarpalaaq. Takanna makitsisitsipput, takanna Daniel Hansen nassuiaavoq. Malittarisassat nalunngilluaraluarpaat kisianni taamaattoqartuaannarpoq unamminerup aallartinnginnerani. Dommeritut siullertut taaneqarluni dommeriusoq nassuiaateqartarpoq. Malittarisassat qanorluunniit nalunngitsigigaluarpatigit pisussaaffigivaat taamatut. Joo. Nassuiaateqassalluni. GSS-ermiut suaartaqatigiillutik piareernilissallutik aajukua. Aammalu Narsarmiut. Bastian Rosing, B-67-imi arsaattartut aamma sunniuteqarluarnikuusut ilagilluinnarpaat. Suu. Kisianni GSS-imilu maannakkut sungiusaasutut aqutsisuulluni. Nipikinnerunngillat ukikinnerugaluarlutik. Aap. Tassuuna N-85-ikkut arsartuisa ilaat maluginiagassaq immaqa taaneqarsinnaavoq anføreriat Arnarunnguaq Rosing. Suu, assorujussuaq. Nukittuugami. Pikkorippoq, arsalerillaqqippoq. Suu. Aammalu oqilalluni. Tassa isumaqaqutaasussaavoq uani arsarnermi. Uani immaqa ilimagisinnaavarput N-85 illersorniarnerulluni arsarumaartoq. Unammineq aallartippoq. Anja Heilmann. Assersuivoq. Gustav Olsen appakaatingajalluinnaraluarpoq. Ja, det er fint. Det så jeg godt. Aap. Aana Arnarunnguaq Rosing. Assersuilluaqaaq. Lone Maria Lukassen. Arsaannermi saamiunngitsoq. Talerpik. Tassuuna amigaatigilluattaaniaraat soorlu arsamik tigumminngitsumik kiaartoqanngippat. Arsamik tigummisuusoq tunniussiffissaalatsitinniaqattaassallugu GSS-ermiut isumaqatigiissimagunarput. Aap. Taanna N-85-ermiut eqqumaffigisassaasit ilagisariaqassavaat. N-85-ermiut aamma uani sassasissorujussuupput. Assersuiniarnerminni. Tamanna GSS-ip atorluakutsoorsinnaavaa appakaateriataarnermi. Aamma arsamik tigummillaqqikkami GSS-ikkut naak. Immaqa håndboldimi takunerusarnikuugaluarlugit kisianni arsarnerluttuunnginnami. Suu, tassa aamma assammik arsartartuni kissassernermi isikkamik. Aajuna. Arsaanneq atorneqartarami. Ja. Aja Heilmann uani unamminermi siulliulluni isertitsisuuvoq. Tassa minutsit sinnilaarluni. Minutsinni nunanilu aamma tamalaani taanna atorneqartorujussuuvoq. Assammik arsartartut kissassernerminni arpassutiginiarlugu. Ja. Isikkamik arsaanneq atortarpaat. Aamma kissasserneq nuannertarami taamatut. Kisianni uagut arsaraangatta håndboldimi kissassinngisaannarpugut. Volleyboldimi taanna. Aap. Volleyboldertartuulluni isikkamik arsaq kissassissutigalugu nuannertarpoq. Andrea Heilmann siumoorpoq iliminilli tunisaqarani. Ja, ullumikkut N-85 allat målmanderup, ippassaq målmand taanna assamigut annerami. Aap. Unammineq naajartulersoq. Paasilluanngitsoorpara qanoq pisimassanersoq. Tassa aamma ullumi unammisaqattaarnerit aallartilerneranni takutinnikuuarput. Pointitigut inissisimaneq aamma isertitsisut, isertitsissutaasumillu tunniussisut. Tassa immikkut maluginiagassaavoq Nivi Fly isertitsissutaasunik pingasunik maannamut tunniussereersimagami GSS-ip målimiittua. Isertitsissutaasunik tunniussisuni amerlanerpaanut akuulluni. Suu. Nuunu Maria Lukassen periarfissarsiuleraluarpoq. Aamma iluatsinngitsoorlugu. Massakkut tassa. Ai. Aajuna Anja Heilmann periarfissarsioq. Assut. Mølgaardip asserluarpaa. Sinaaninngaanniit N-85 arsamik aallartitsissaaq, takanna piareerpoq Augusta Olsen. Arnarulunnguaq Rosingimut tunniullugu. Arsaq illuanut saariataarpoq. Aamma Anja Heilmann. Isertitsivoq. GSS marloraartillugu. Tassa ippassaq N-85 målmandia oqaluutitsiarakku napisimanerannguatsiaramiuk inussinussami arlaat. Tassami una arsaq oqimaattumik apuussinnaasarami futsalimi arsaq sakkortuumik kisimminneqartillugu ilaatigut tupinnanngitsumik aaqqateqartoqartarpoq imaluunniit tapit nipputtartut atorlugit assaat illersuusersorneqartarlutik. Suu. Tassa kisianni paasitinneqarpunga arsartutut massakkut ilaavoq. Maanna takujumaassagunnarsiarpara aamma. Paarlatsissimaat, paarlaasseqarnerani. Naja Heilmann takanna periarfissarsiorpoq. Christine V. Lange. Ippassaq aamma pingaaruteqarluartunik isertitsivoq Christine V. Lange. Tassa assersuisut sassarniaqattaartillugit periarfissarsilluarnermigut pingaarutilinnik isertitsigami. Suu. Paarlaagaangamik aamma paarlatsissamaateqarluaramik sakkukilleriarpallaarneq ajorput. Suu. GSS-ikkut. Tassa maajip aallartilaarnerani assammik arsarnermi nunatsinni pissartanngorniunneq Ilulissani pisussaavoq. Ukua GSS-imi arsaqataasut assammik arsarnermi amerlanerpaartaat iligiittussaapput tassani. Suu. Tassa qasujaassutsimikkut inissisimalluaqaat. Aamma qularnanngitsumik tassa nunatsinni pissartanngorniunnerit aallartippata qasujaassusaa immaqa pitsanngoriaannarsimassaaq. Suu. Kisianni soorunami ajoqusernereersaartariaqassapput taava massakkut uani unammersuarnermi. Håndboldileruni, assammik arsaleruni ila ajoquseqqanatik. Immaqaluunniit taama qanillereertigitillugu imaat ajoqusernereersaartariaqassagami. Taakkuami nammineq nalussanngilaat. Suu, Augusta Olsenip arsaq aallartereeraa, målitoraarlugit. Arnarulunnguaq Rosing isertitseriaraluarpoq. Tassa aana soorlu kusanavissumik tunniuppaa aammalu isertinneqarluni. Isertitsissutaasumik Christina V. Lange tunniussivoq. Lisa Møller Lund isertitsisillugu. Taannali Nivi Flyp aallartilluartorujussuuaa, Christina V. Langep aallarnerani Nivi Flyp isigaanut tunniukkamiuk. kigaallatsinngivillugu arpannera. N-85 periarfissarsiorpoq iluatsinnaguli. Sinaaninngaanniit GSS arsamik aallartitsissaaq. N-85 periarfissarsiorpoq. Tukummeq Berthelsenip akornuserpai. Minutsit arfinillit sinnerlugit ingerlareerput unamminerup aallartinneraniit. Aqagu arsartoqassanngilaq, taava unammisaqattaarnerit arfininngorpat ingerlaqqippata tassani unammineq siulleq ullup qeqqanut pissaaq, tassani tassa nummer femminngorniuttussat, syvanngorniuttussat pillugit taanna unamminerussaaq, taanna timersoqatigiiffiup Nuup isikkamik arsaattartuisa YouTubemi kanaliatigut isiginnaarneqarsinnaavoq. Taava arfininngorpat unammineq tulleq marlunut aamma tassani pisussaavoq kikkut nummer femminngorniullutillu syvanngorniunnissaannut unammineq, taanna aamma Nuup YouTubemi kanaliatigut isiginnaarneqarsinnaavoq. Taava semifinale siulleq arfininngorpat ualikkut sisamanut aallartissaaq. Semifinalep aappaa arfinermut aallartissalluni. Ida Julia Andersen. Ungasiani. Isertitseriarlualaavikkaluarpoq. Normillu aamma periarfissarseqqingajaavippoq. Arsaaffiup qeqqa qaangilaaginnarlugu. Målit sannerutaanut tutsiinnarlugu. Tuniinnavillugu Ida. Ida Julia. Tassa tikissimaneqarluarput. Suu, tassa. N-85-ikkut arsartui. Taamaattumik tunniussinerliornissamut taamaattoqaraangat periarfissaq annertusarpoq. Tunniussinerliortoqaqqajaasarpoq. Tassa sukkasoorujussuarmik aallariasaartarpoq Arnaq Ulannguaq Rosing. Suu. Arsalerillaqqeqalunilu. Una qanormita naammassiniassavaa. Sinaaninngaanniit arsamik aallartitsissapput. Ida Julie Andersen periarfissarsiorpoq. Saariataarneqarlutillu. Uani unitseriarlualaavippaa. Suu, isigaa. Nina Joelsenip Anja Heilmann kisianni soorlu isersimarinnarniarpasittoq. Aap. Isigaa aqqusaatsiaramiuk. Aap. Uppiffigiusaannarlugu asseriarami. Naja Heilmann, Ida Juliamut, Boris napasuat eqqorlugu isertingajalluinnaqqissaarpaa. Soorlu Anja Heilmann tusialaannguartoq kiorneqalaarneqarpoq. Pigilaarpas. Saassuunarpoq. Takummeq. Periarfissarsiorpoq Arnarulunnguaq Rosing. Unali iluatsinneqanngimmat sinaaniit GSS-ermiut arsamik aallartitsissapput. Lone Maria Lukassen. Tassaarnit inuusuttuaqqat nunarsuarmi pissartanngorniunnermi assammik arsarnermi unammineranni Tukummeq Berthelsen nunarput sinnerlugu unammiartoqataanikuuvoq. Tassa kunani unammisuni arlaqarput timersuutini allani aamma pikkoriffeqartut isersimatsiareerluni maannakkut qasuersaarallartoq Ida Julia Andersen volleyballimi nunanut allanut unammisartuniinnikuuvoq aamma taanna pikkoriffigilluaramiuk. Taava ukua arlalissuupput GSS-ip arsaattuini. Assammik arsarnermi nunanut allanut unammisartuniittut. Qasutitassaanngitsut. Suu. Nivi Flyp aamma futsalimi målmandiu singiutipallassimaqaa assammik arsarnermi. Suu, allaanerugami. Ila teknikkitaa allaanerugami. Suu. Assammik arsarnerminngaanniit. Tassa taanna uanga aamma aallartilermat pissangagisara soorlu qanoq ataatigoortut illersoriartassaneraat, taama assersorniartassaneraat. Kisianni naqqaniilluartaqattaartorujussuuvoq aamma. Aap. Teqeqquaniit N-85 arsamik aallartitsissaaq. Ungainnavillugu iserteriaraluarpaat. Minutsit 10 inulaarlugit amigaataapput muminnissamut. Muminnermi oqaloqateqalaartussaavugut. N-85 maannakkut periarfissarsiorniarpoq. Isimmerialeraalu akornuserneqarami Naja Heilmann qanormita iliussava. Isertippaa uani unamminermi isertitami aappaat isertillugu. GSS sisamaraartillugu. N-85 suli maannamut isertitsinngitsoq. Oqilagami assut. Suu, sukkasooq. Anguminaattorujussuarmik killipallattarpoq arsaq aallarukkaangamiuk. Team timeout, N-85-ermiut piumasarivaat. Tassa aamma muminnissap tungaanut immaqa isaatitsiffigineqarpallaarnaveersaarnissaq annerusumik tassani siunertarineqarsimasinnaavoq. Ata, forsvareraanakka. Akeqqaat. Uungarpaat una uunga orniumissavaa. Taava uungarpaat una paasisoq uunga, uunga matussavaa. Taavalu una isigalugu. Aamma stressernermik tunisassaaqattaaraluarpunga qiviarneq ajorpusi. Uani kisianni aamma paasivi uani. Uani maani asseqqassaaq arpariarfissaaq. Presserinnginnatta aamma tuneraat qaangeraapput. Ippassaq tuneqqani forsvar. Eqqaani forsvar. Ja, suakululaartarlusi tuneqqusaakuluarlusi. Arpappunga suunga suakululaartarlusi. Tassa uani periarfissarsiorniarnertik annerusumik eqqartorpaat. Anføreriat uani oqalunnerusutut ippoq Arnarulunnguaq Rosing. Arsamik ingerlassiniarnermi arpariarfissat eqqartorlugit. Suu, tappikanngaanniit filmiliuminngaanniit takujuminaalaarami qanoq periuseqarniarnerminni. Aap. Nati atorlugu takutitsigami. Tassa presserneqarnerminni qanoq qaangeeriassanerlutik kina qanoq ilinikku sukkut aallassanersoq arsaq sumut pippat eqqartorpaa tassani. Tunniuteriarnerliorneqarpoq sinaaninngaanniit GSS arsamik aallartitsissaaq. Minutsit qulingiluaajunnaarput muminnissamut. Tassa kisianni suli nakimaallutik aajuku akiuuttuarsinnarput. Ida Juliap. Arsaq piipallaannarpaat. Nukinngutissaqanngillat. Suu. GSS-ikkut. Qasseqqinnaarlutik. Tunioraatorujoorput. Aamma ulloqeqqata suersaarfissaq ataasiugaluartoq taamaattoq. Pisariaqanngitsumik arfininngorpat semifinalernissamik tungaanut nukinnik pisariaqanngitsumik atuivallaarnaveersaarnissaq pingaaruteqarami. Tassami arfininngorpat una unammineq taamatut ingerlaannassappat GSS ajugaassussanngorpasikkami. Ajugaanissamut periarfissaqarluarami. Ilaana. Taamaasilluni semifinalimut anguteqataalluni Team 62 arfininngorpat unammisussaallugu. Tassalu taanna pisussaassaaq sorlermi unamminermi siullermi imaluunniit. Tassa semifinali siulleq nalunaaqutaq sisamanut. Team timeout. GSS-ermiunit piumasarineqarpoq. Team timeoutertoqaqqammigaluartoq. Taanna piumasarineqarpoq. Power player. Christina paarlaqqaannassavaa ilaanni. Naja. Nuno. Lisa. Anta. Aap. Iseqqaalaasut taava anis. Taava, aap. Kingullermaagut kina? Aili. Aap. Taava Lisa isiinnassuaq. Aap. Aap. Saavani. Saavani. Suu, uani minutsini kinguleruttuni aamma una periarfissaalluarami unamminermi ajugaanissaminnut periarfissaqarlualereerlutik kisianni unammineq siunertaqartissagaanni ajugaaniarnerunngitsumik kisianni soorlu arfininngorpat semifinalimi sakkugineqarsinnaasoq powerplay tassa målimiittuusinnaasoq siuaqataatillugu. Ja. Taanna misiligarniaramikku taamaattumik Bastian Rosing unikkallalaarnissamik piumasaqarpoq. Naa. Tassa aallartinnginnermi apeqqutiginialeraluarakku GSS-ikkunnut soorlu Nivi anneriataassappat kina målmandissatut piareersimasuutigineraa kisianni kissassernermi takuneqarsinnaalerami Lisa målini aamma kissasseqataasoq. Apeqqutissara tassani tunuartiinnarpara. Taava sinaaninngaanniit GSS arsamik aallartitsissaaq. Tassa taanna powerplaymi oqaatigereerikkattut ila taasagaanni imaat amerlanerusuusilluni taamatut saassussineq målmandi atorlugu. Suu. Iluaqutaasinnaavoq ammaaniarnermi. Kisianni aamma eqqortinneqaataasinnaalluni. Aap, suu. Taanna arfininngorpat tassami Team 62 ila Imminut illersortorujussuulluni arsaqqikkumaartoq ilimanarsinnaavoq arfininngorpat. Taamaattumik arsap apuunniarnissaa eqqarsaatigalugu una målimiittuusinnaasoq amerlaqusiisoralugu taamatut arsarnissaq misilittalaarpaat taamaasillutik. GSS-ermiut maannakkut periarfissarsiornialerput. Minutsit arfineq-marluinnaapput muminnissamut. N-85-ikkut illersuisoqarpaluppoq immaqaakku. Suu. Kujataarmioqataat. Aap. Illiasut. Tassa uani amerlanerusuusillutik taamatut qummukaraangata talinnerulaartarput N-85-ikkut. Kisianni una amerlanerussusiineq. Nuunu Maria Lukassen. Arsaartimmat sunniuteqarujussuanngitsutut eqqaaleruttorlugu Nuunu Maria Lukassen. Isertitsivoq. Isertitsivoq GSS tallimaraartillugu. Kisianni amerlanerussuteqartumik tunngaveqarsimanerpoq taanna ila. Suu. Tassanngaannaq isimmeriataarami imaassinnaavormi inissaqarlualerami. Isimmipilooraa. Unammineq ingerlaqqippoq. Minutsit arfiniliinnaapput muminnissamut. Tassa Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmi suloqarnermi nunatsinni pissartanngorniunneq tamassa ingerlaleruttorpoq. Puljeni unamminerit naammassereerneranni kvartfinaliniit semifinalinut ingerlaqqittussaapput, tallimanngorneq semifinalerfiussalluni, arfininngornermi finaliinnaviit pisussaallutik. Tassa semifinalini ajorsartut bronzennattussaagamik. Minutsit tallimat sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut. Tassa mumippata apersuilaartussaavutit. Suu. Aajuna. Aajuna Christina V. Lange periarfissarsilluaraluarpoq. Målmandi aamma alla målmandinngorsimavoq. Imaluunniit allamik målimiittoqalersimapput. N-85-ikkut. Uani N-85-ikkut tigoriataassagunikkit tassa periarfissaavoq ungasianinngaanniit isertitseriallaqqissut iserteriarnissaanut. Kisianni tassuuna amerlanerussusiinermi GSS-ip arsaq tunioraatigerusaannginnaleqqavaa. Kisianni. Periarfissarsiffigalugu. Arlaannik oqartutillu isertitsillutillu. Aap. Nuunu Maria Lukassen. Aappassaa isertitsivoq. Soorlu Nuunu Maria Lukassen aallariataarami taavalu Lisami tunilluarneqarluni. Suu taanna arfininngorpat tunioraateriaaseq sakkuginiassagunikku taamatut tunioraaterusaarsinnarlugu pakasaasumik. Suu. Arlaat nikeriartartussatut misiligarneqarsinnaagami. Aappeertoqarniariartoq arlaat aallariataarluni immaqa. Uani nikeqattaaginnalertarpoq tassa saavaniittoq pingaartumik una ulapisinneqartoq. Ala. Andrea Heilmann periarfissarsingajavippoq qassiiniarnermi Arnarulunnguaq Rosing akunnattoorluni orluallanniariartoq arsartunik marlunnik amerlanerulertuusigamik GSS-ermiut. Nuunu Maria tamatumuuna saamimminik misiliigaluarpoq. Una unammineq tassa naatsorsuutereerikkatsitut pissanganarujussuanngilaq. Aap. Kisianni. Kisianni aallartinnginneranni sungiusaasuat oqaloqatigilaarnerani imatut aamma suliassatut pimoorussassatut pissagaat. Aap. Piumasaareerlugu unammineq aallartippaat qanorluunniit ajugaassagatinneqartigigaluarunik. Ja. Andrea Heilmann, Christina V. Lange. Takanna. Arsap tummarnerani. Uani pissuserissaarneq tassa takuarput soorlu. Suu. GSS-ikkut piniinnarlutik annertoqarnerani målerniarsunngillat. Aap. Arsaq arriitsunnguamik tunniutilaaginnaqqaarpaat. Tukum Berthelsen Ilona Olsen Lennertimut tunniuteriagaa. N-85 takanna Kostillu. Målimiittoqqaarsinnarluni isersimaqataalerpoq Dortheaq Mølgaard. Aap. Aamma taamaaliornikuuvoq ila ippassaq. Aap. Målimiittuulaarluni. Kisianni aamma paarlatsilluni. Qulumaannerusortatik tassa immaqa. Aap. Målmandiutittarsimassavaat. Tukummeq Berthelsen. Pilunnguaq Sivertsenimut. Ida Julia Heinrich. Imaluunniit Andersen. Sorry. Ida Julia. Isertingajattaqattaaraluarlugu suli iluatsinngilaa Ida Julia Andersenip. Suu. Sakkortuumik taava avataaninngaanniit misiliisinnaaneq taanna misileqaaginnaavissinnaaneq. Aap. Pisinnaatitaaffigerpasikkamiuk. Nivi Fly maannakkut isersimaqataaqqilerpoq. Tukummeq. Oj. Isimmilluataaqalugu isertippaa. Tukummeq Berthelsenip. GSS arfineq-marloraartillugu. Tassa paatsiveerussaasinnaagami aamma taamatut oqarluni ana. Aap. Målmand. Taamaalilluni akunnattoortitsilluni. Kisianni feltip iluani pigaangat taamatut suaakkajuttuaannaavittarpoq taava nipitoorsuarmik. Suu. Taava. Pingaarutilippilorujussuuvoq. Målimiittuusup aammalumi arsaqataasut allat namminneq tigusinnaagaangamikku tusaanngitsuugassaanngitsumik ilisimatitsisarnissaat. Minutsi ataaseq sinnilaarlugu amigaataapput muminnissamut. Arsaaffiup teqeqquaninngaanniit GSS. Isertikkusukkunartorujussuugaluarpaa Ida Julia Andersen. Aap. Iluatsinnaveerluguli. Naassinnaavoq mumereernermi iluatsikkaa. Kalippaa. Kaajammat. Aviana Kajammat maannakkut isersimaqataavoq nummer 5-imi kiatilik. Aamma Nukaaka Petrussen Lyberth siullermeerluni iserpoq. Sekundit 38. Aarit. Nunakkaakat isertitseriarnissaminut periarfissarsileraluarpoq. Agusta Olsenilli angumeralugu, angumereqqarlugu anisikkamiuk. Tukummerpaatsillinni arsaq nangiinnavillugu iserteriaraluarpaa. Sekundit arlaqarunnaarput muminnissamut. Dorthe Mølgaard. Tassa arsaq aallartinneqariarpat mumittussaassapput. Yes, taamaalillutik, taamaalilluni una unammineq unillatsialaassaaq minutsini qulini. Minutsit quliunngitsut qaangiuppata arsaanik ingerlaqqissaaq, kisianni tassa massakkut Noah Mølgaard TM-62-iminngaanneersunik apersugaqalaartussaavoq. Aammalu taassuma kingorna nunanut allanut unammisartup sungiusaasua aamma apersulaartussaassallugu. Noah takanna. TM-62-iminngaanneersut oqaloqatigilaassallutik piareerpugut siullermik, maanna tassa semifinalimut anngunnersi ilissi iligiittut qanoq nalilerpisiuk? Kajiminnaqaaruutua tamanna angisinnaagatsigu. Ukua unamminerit siulliit sakkortuut aqqusaarassigit ilissinnut misigisat qanormita ippa? Kajiminnaqaaq, Kajummi ilimagilaarninngaanniit nukittuniuk misigivarput. Taamatut angusaqarnissaq tassami maannakkut minnerpaamik ujaminnanniunnersaq angoreerparsi. Taamatut angusaqarnissamik iliuuseqarsimavisi imaluunniit qanoq ippa? Soorunami, anguniagaqartut tamaavarput, unammikkiarpugut. Qanortiinni angusaqaralugaratta ajunnginnerpaamik angusaqarnissaq anguniartugut tamaavaratta soorunami kajumitteerulivarput taanna angigatsigu ukiukkiittoq anginngisagut. Tassa unamminermi siullermi ukiorpassuarni angusarissaartartut I-69 ajugaaffigivarsi. Taanna unammineq naammassimmat ilissinnut misigisarmita qanoq ippa? Tupaatannarpoq, kajuminnaquutsuarpoq, misigilaq. Soortuluunniit misiginartut pissartanngorpugut, soorlu taamani misigissuseqarnarpoq. Spilkampiinnaagaluaq ajugaasimaarnaquutsuarpoq, immimitsinni tamaqqissaattat tupaatatsipput taamani tigiinnaveqqissaartulaq, qasuersaarpeqarnalaa, anersaartorpeqarnalaa, eertaannartakkiaraluartulaq, uppammartaasigiluaquliiginnarparput aat taamattulaq pinitsinni Pitsanganngitsoq. Pitsanganngitsatsinni pippissaqanngitsoortulaq, avatangiisitsinni pippissaqanngitsoortulaq. Tupaatannarpoq, kajiminnaqaaq. Qanoq tamaviaarnartigisimava taamatut unamminersi imminnut illersugaatsiarlusi arsarassi? Soorunami nukittusaaruutsuartulaq tamaqqissaattat misigivugut. Taava aamma ullut taakkua ingerlanerini TM-62-itut kiatilersuullutik isiginnaartorpassuit nilliasut ilissinnut isersimasuusunut qanormita misigisaqissimava? Uanga naatsumioqaleeraatsagikkut Tuuttermi avatangiisik misiginngitsoornaraluarput, taava kisianni toerartarnermi avatangiisioq qanoq uagutsinnit nukitsamagit ilumut tunisinera tupaataaliinngilarput aamma tapersersortigut tamaangaaneerlutik qilanaartulik tikinnissatsinnik ulaqqinikuummata. Suittusimavarput. Tamakkiva. Qanoq piareersartigivisi maanga unammiarnissaq sioqqullugu? Oktoberip novembarimi træniartartinnikuuarput taava kisianni piffissaq GT ailooruleeraartugut piffissani uagutsinnit namminermut nulaani ujartuittut piareersangaatsiarnikuuvoq aatsaat nukappiaqqat eqqaanngitsoorusunngilarput taakkua annertukkaamik tamatta GT-ppitsinni sunneeqalaanikuummata. Holgerli tassa isimmitsisaqattaartorujussuuvutit sakkortungaatsiartorsuarmi, taanna qanoq immikkut sungiusartarpa imaluunniit qanoq taama kakkaffigitigivigit? Suu, qangalili taamani isimmitsisarpunga. Kisianni aatsaat initsinnialerpara, oqiivara Kaajummi. Tasiilami aatsaat alertalaagut tikkaa aatsaat alertalaat suisaasiilarsimagipput. Taava uani aatsaat nuliakka aatsaat initsinnialeriga. Kisianni aaqqiartorpoq. Taava tassa aqagu ulloq arsaanngiffik tamaviaarnikooqalusi ulloq qasuersaarfik qanormita isumaqartigissava? Eqqissisimaassaagut, timiu naalaartussaavarput eqqissisimaartut aqaguasamut piareersartut. Tassa GSS taannaalerpoq semifinalemi ilissi unammisassarsi, unammineq taanna qanoq issagunarpa? Soorunami unammineq takulikkumaarpaat qanoq-toqarumaartoq. Taamaakkaluartoq suli tamaviaaruleqartut angusaqarusuttut takulitsittuaqqinnissaagut anguniassavarput. Taannaavormi uagutsinnit pingaaruteqartussaq unammiffissaq. Soorunami tamaviaassaagut ajukaarussusermik peqartut tamaqqissaata. Tamaanga killinnersi qanormita isumaqartigiumaarpa, tassa ila inuusuttuarartaqarpusi Selinakkut ukua ukioqqortunngikkaluarlutik arsarluaqattaarput aamma ippassaani 13-iliisortaqarpusi. Taamatut ukua ilissi iligiittut taamatut takutitsinersi angerlareersimalerussi sungiusarnissamut immaqa kajumittunik allanik takkuttoqarneranik kinguneqarsinnaanerluni. Uagut holdisut ataatsimuuttaqqinnerput nukittoqquliivarput, taamaammat tupiisuuliinngilarput taakkua niviarsiaqqat ukiukitsi takulitsittuaqattaarnerat taakkuapput uagut tutsissaagut takulitsittuartaraalernikuullu pingaartipparput takulitsittuarnissaa aamma holdisut ataatsimuuttaqqinnitsinni taanna peqqutaaqalaasimasinnaanissaq ilimanaqutittoorpoq. Holdisut uagut ataatsimuuttaqqissutit nukittuppeequutsuaratsigit. Taava ukua unamminerit maannamut aqqusaariikkasi misilittakkanik katersiffittut qanoq pingaaruteqartigippammita? Suaariaraangatta Upalini unnukkut isiginnaartarpugut immiit unammineq qanoq ertanersoq kisianni aaqqigassaanerippoq. Taanna aamma iluaqulilerparput, unammineq qanoq ertasimanersoq. Taava aaqqigassanik nammineq eqqarsaaliilerparput aamma eqqartortarparput. Qujanarujussuaq maanna oqaloqatigilaarsinnaagatsigu, aqagu qasuersaarluakuttarussi aamma semifinalerluarisi. Qujanaq. Qujanaq. Taava aamma maannakkut nuna tamakkerlugu sungiusaasoq Muli Martinsen oqaloqatigilaassavarput. Tassami inuusuttuaqqat arsallaqqissorpassuit maani pissartanngorniunnerit maanga killinneranni takoreeratsigit. Ole, siullermik tassa inuusuttuararpassuit arsalerillaqqissut ullut siulliit pingasut naammassilerneranni takoreerlugit illit sungiusaasutut arnat takutitaat maannamut qanoq nalilersinnaaviuk? Tassa arnat isumalluarnartut ukioq manna amerlalaartorujussuit takuagut aamma Holdit arlallit inuusuttaminnik sassartitsisut nuannerput sinerissaminngaanniit. Aamma soorunami neriunarpoq. Holdit 13 nalunaarnikuummata suli amerlanerit takkukkiartorumaartut. Ukua inuusuttuaqqat ilai tassa 15 sinnilaaginnarlugit ukiullit inersimasunut unammillersinnaanngorlutik killiffiatillit qanoq tiguiuk? Tassa nuannersumik tiguara. Tassa aamma ukua misilittagartuut ukiui qaffasittut pitsaasuugamik aamma kingoraartissat pitsaasuussappata inuusuttut massakkut akisussaaffimmik tigusisariaqaramik. Aamma inuusuttuaqqat sujaappaseqigamik killiffiat immaqa aamma ajunngeqaaq. Tassami killiffiat nuannersumik inissisimavoq. Suu. Qujanarlu taamatut naliliisinnaagavit Ole Martinsen, una tamakkerlugu arnanut sungiusaasoq unammersuarnerit aamma naammassilluarisigit. Qujanaq. Yes. Tassa Nuummi Timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit unammisut isiginnaakkagut tassaapput GSS Nuumminngaanneersoq N85 Narsaminngaanneersoq unammillugu. Maannamut GSS-ip isertitai arfineq-marluk siuaqqassutaapput, suli N85-ikkut maannamut isertitaqanngitsut. Pissanganassaaq minutsit kingulliit 20 qanoq N85-ikkut allanngoriartinniassaneraat unammineq una. Kisianni tassa qularnanngitsumik aamma tamanna måli taama amerlatigitillugit ajornakusoortorujussuussaaq ukulu, statistisk tassa qanoq taassanerpugut kalaallisut tassami, unamminerit siulliit takoriikkagut naapertorlugit GSS-ikkut inissisimalluarnerujussuugamik aammalu nukittoorujussuullutik. Una aatsaaginnaq muminnermi oqaloqatigiinneq uterfigilaarutsigu tassa Team 62-ip arnartaat ukua ilai Kulusumiut ilai Tasiilarmiut taamatut akuleriillutik sassarput, taamatut piareertigisinnaasimanerminnut tassa nassuiaatissap ilaatut qutsavigivaat Aatiaap nukappiaqqat inuusuttuaqqat sungiusaammik unammisarnissaannut periarfissaqarsimagamik, taakku assut pissutaaneqarpaat taama maannakkut pitsaatigisumik inissinnerminnut. Aap. Arit. Arnarulunnguaq Rosing periarfissarsiuleraluarpoq. Tukummeq Berthelsen periarfissarsiorpoq. Nukaaka periarfissarsiorpoq. Aammalu. Nukaaka Petersen Lyberth isertitsivoq. Nukaaka aamma tanngassimaarpoq. Suu. Dommeri siggarpat aatsaat aallartinneqartussaavoq. Sekund 24 atorlugit tassa imaluunniit 26. Tukummeq Berthelsenip arsamik siumut ingerlassineratigut periarfissaq taanna takkukkami. Ulorianartumik arsaq uani piipallaannarpaat. Aallartinnavillutik N85-ikkut periarfissaqangajaqattaaraluarput. Aamma målinut qaninnguullattaarput. Tunniuteriarneqartoq iluatsinneqanngimmat Ilona Olsen Lennartimut maannakkut N85 periarfissarsiornialerpoq. Aamma Team 62-ermiut oqaloqatiginerani aqagu ulloq asuersaarfissaq assut qujarussimavaat, qujarussimarpasippaat timertik naalaarlugu aqagu Eqqissisimaarluarumaarput Jakobine Tikitseq aamma Olga Mikaelsen. Olga taannaqa taama sakkortutigisumik isimmitsisarpoq, sakkortoorujussuarmik isimmitsisarami oqaluttuarnera malillugu angutit. Aana Iluna. Iluna Olsen Lennert. Lennert isertitsivoq. Tassani aamma tassa takoqqipparput imaattoq, Nivi Fly. Aap. Tunniussisoq isertitsissutaasumik. Eqqartuleruttorlugu una Olga Mikaelsenip sakkortoorujussuarmik isimmitsisarnera Tasiilamigooq sungiusaatigisaramiuk angutit arsaat. Una arsarooq oqippoq. Arnat arsaat. Sungiunniarujoorpaagooq suli. Ukaaka isertitseqqinnissaq minutsit periarfissarsingajavippoq. Imaluunniit periarfissarsigaluarpoq. Nina Juulsen. Måltandit. N-85. Arsamik aallartitsissaaq. Augusta Olsen. Nina Juulsenimut. Siumut Arnarulunnguaq Rosing. Arsaarneqarlunili. Sakkortungaatsiartorsuarmik unitsippaa. Nukaaka suli periarfissarsiorpoq isertingajavikkaluarlugulumi. Målmandip angumereqqarlugu attoramiuk. Ulorianartunnguutingajassinnaassumik aatsaaginnaq avianakaajammat. Aap. Asseriarneqarpoq aamma anigallarpoq. Lisa Møller Lund, uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. GSS quleraartillugu. Normillualaaginnarlugu uani assersuisoq nuluisigut eqqoramiuk taava arsaq qummut aallarluni. Taamaalilluni målmandi inorsillugu torrallallugu isertillugu. GSS quleraartillugu. Ida Julie Andersen maannakkut isersimaqataaqqilerpoq. Lisa Møller Lund. Taakkuunerupput aamma Ali Pedersen, Ali Paneer Pedersen, ullumikkut arsaqataanngitsoq, taakku pingasut tassaanerupput. Sikkamik arsaannermi annertunerusumik iligiinni aallussisuunikuusut. Naak ukiut kingulliit Ida Julie Andersenip aamma eqqiornermini tamanna ingerlappallaanngikkaluaraa. Kisianni tassa 2020 sioqqullugu GSS-imi arsartuusut arlallit silami arsaannermi aamma pissartanngorniuteqataasarput. Asii Claus Berthelsen taakkunani iligiinni aamma sunniutilerujussuartut inissisimasuulluni. Tassa allannguinikuupput GSS-ermiut taamatut silami arsaannermi aamma misiliinermikkut ukiorpassuarni timersoqatigiiffiit Nuuk aamma I-69 silami arsaannermi finalertuartareersut. Aap. Allannguinikuupput. Kiisami iluatsissanerpaa naamivik arsaq Ida Julie Andersenimut isertequnngivippoq. Hilda Karina Christoffersen aamma isertinneqarsimavoq, N-85. Silami arsaannermi pissartanngorniunnissamut nalunaartartut eqqarsaatigissagaanni malunnarpoq. Arnat arsaattarneranni aamma futsal massakkut initusoq. Tassa silami pissartanngorniunnissamut arnani inersimasuni aasamut nalunaartut iligiit pingasuinnaapput. Uanili pissartanngorniunnermi soorlu Ole Martinsenip eqqaagaa iligiit ukunannga arfineq-pingasunik peqataasunit Iligiit nalunaartut amerlanerugaluarput taamaattumik. Aamma arsaattartut kattuffianninngaanniit suliniutit ingerlagami sineriammukartarlutik sungiusaasunik pikkorissaasarnerit taama sungiusaasut pingaaruteqaqimmata. Aamma iluatsinngitsoolaarlugu. Ugguaqataanangajannartumillu. Niui akulloqquttoorami. Sinaaninngaanniit GSS arsamik aallartitsissaaq. Minutsit tallimangajaat ingerlareerput mumereernermi. Sakkortuallaamik sakassisoqarpoq taamaalillunilu GSS. Nina Juelsen sakkortulaartorujussuarmik tassa imaat illersueriaaseqarpasikkami. Aap. Aamma taanna sioqqullugu pisoq. GSS-ip paarlatsissamaataasa akornanniit dommerinut oqaatigineqannguatsiarpoq. Dommerit tusartaatitik piiarsimagamikkit. Aap. Immaqa ukua pateeruttoorsimasut. Tassa massakkut misilippaat GSS-ikkut Nivi Fly siuartillugu. Taamaaleqqanerani måleriartoqarpoq kisianni Lisa Møller Lundimut ajornartorsiutaanngitsumik. Anisinneqareersoq. N-85-ikkut ilummut isimmitsissapput. Arnarulunnguaq Rosing. Suli. Ala. Kaluarpaat. N-85-ip nummer 8-taat. Hilda Karina Christoffersen. Sivertsen. Pilunnguaq Sivertsen. Isertitseriaraluarpoq. Ida Julie Andersen. Arsaq apuutissaguniuk nuannaangaatsiarpoq tussaassaaq. Maannakkut aamma Iluna Olsen Lennert isersimaqataavoq. Aamma taanna taaseraarunarpoq. Suu. Sinaaninngaanniit GSS arsamik aallartitsissaaq arsaq aaneqareeriarpat. Ullumikkut isiginnaartut unnuup naalernerani amerlajunnaarput kisianni ullumi hunnorujut arlallit maani Inussivimmi isiginnaariarnikuupput. Aamma unamminerit siuliini kikkut semifinalini unammisuunissaannut aalajangisuugamik. Liana Kajammat isertitseriarpoq, attoqqillanneqarporli Narsarmiunit. Taamaattumik teqeqquaninngaanniit GSS arsamik aallartitsissaaq. Avian piareerpoq isimmitsissalluni. Tukummeq Lisa Lund tunisinnaavaa una Tukummeq. Timut. Iluna Olsen Lennert periarfissarsioraluarpoq. Tassanngaanniit misilissinnaavaa aammami akunnattoortitsigigalluinnaqqissaarpoq Lisa Møller Lund. Uani seeqqummerfiginnginnamiuk arsaq. Aap. Aamma seeqqoruteqannginnami massakkut una målmandiusoq ila målmandiat annernikuugami. Assa. Ilian Kaajamma sakkortoorsuarmik isertitseriaraluarpoq. Sinaaniit GSS arsamik aallartitsivoq. Nukaaka Petrussen Lyberth. Tukummeq Berthelsenimut. Minutsit. 12-iunnaarput minutsit unamminerup naammassinissaanut. Sakkortuumik. Siumut tunniussilluarpoq aasiit. Unali arsaq siumut naartuulaarlugu Aviana Kaajammaap. Kusanaq. Ala. Iluatsingajavippaa. Aggustip. Tallimat attulaarunaaraluarpaa. Aap. Nukaaka Petrussen Lyberthip. Aamma Aggustip Olsen aamma taamatut ussersuarpoq dommerimut. Uani nangaaffiulaaqqaarpoq dommeriminngaanniit ukua N-85-ikkut ussersoramik namminneq arsaq tigorusullugu. Arra. Imminnut isertitsiffigipput. Asseriarnerani. Sakkortuumik Nukaaka Petrussen Lyberth. Qeqqanoorigami. Kina isertitsisuusutut uani allanneqassanerpoq immaqa anføreriat Arnarulunnguaq Rosing namminneq målerfimminni. Aap, ilimanaq. Arsamik sangutitsisuugami. Arnarulunnguup illuanut immaqa aamma isertissaarpaa akunnattuulaarami. Suu. Pulamingajavippoq. Periarfissarsingajaavippoq. Taarsingajappaa. Aap. Una sakkortoorsuarmik. Tukummeq Berthelsenimillu tikipallanneqarluni. Tamatumuuna arsaq eqqorluarpallaanngilaa Arnarulunnguaq Rosingip aamma unamminerit sakkortuut pingajuat maanna naammassiartortoq timimikkut malugisimassagunaramikku N-85 arsartuisa. Suu kisianni qasujaaqaat, tassami ataatsimut oqaatigissagaanni taama taartissamaatikitsigalutik aamma. Aana Tukummeq Berthelsen. Sakkortoorsuarmik Tukummeq taanna isertitaani siullermik assinguvoq. Aap. Taamaalilluni GSS 12-eraarpoq. Aamma qilaamiit Pavanngaannarsuaq. Suu. Kuseri. Qilaamiit nakkartoqallattaalaarpoq. Nivi Lemvig taanna takullugu. Ja. Tassa taakku ulorianarsinnaagamik tummartoorlugit quaaffigineqarsinnaagamik. Isugutasuugamik. pappiaraasattut isikkoqartut. Sorpiaanerit oqaatigiuminaallutik. Suu. Isumaqaqqaaraluaratta arsartut ilaasa. Aap. Katatarigaat. Aamma nipoqqutattut tapit. Pasingajassinnaalluni kisianni taakkuusinnaanngillat. Arnarulunnguaq. Tamanna Nukaakap atuarluaramiuk sukkaqaaq. Sut. Assooqilavoq. Amerlanerussuteqarlutik taanna qanoq atorluassaneraat aap kisiannili tukummimi assersorneqarluarlutik. Håndboldertartuugamimmi atuaallaqqipput. Suu. Sakkortuumik Nivi Flygel tamanna ajornartorsiutiginagu. Paarlaattoqarami. Aap. Taamaammat. Nivi arpatassiivallaanngilaq. Minutsit quliunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Ida Julie Andersen kingumut Lisa Niila Lundimut. Pilunnguaq Sivertsen. Aamma arsaq tummartoorlugu Lisa Niila Lundip. Qaluallaartuulaarami. Arnarulunnguaq. Sakkortuumik. Aamma. Suli. Nivi Flygel. Poul Taanna ajornaqaaq. Suu. Futsal. Ulapisitaapallalaarpoq. Suu. Sungiussipallassimaqaaq futsalimi målmandiusartutut. Aap. Dorthe Mølgaard periarfissarsiorpoq. Periarfissarsingajaavikkaluarput. Nuannaarutigissagunaraluaqaat. Unammineq qanorluunniit naammassigaluarpat isertitaqataasoq. Aap. N-85-ermiut. Minutsit arfineq-pingasut sinnilaannguarlugit amigaataapput. GSS qanimarluarluni siuaqqavoq. Christiane Wieland. Aamma aajuna. Isertitsivoq. Imaluunniit. Imaluunniit. Aallartitsineruva. Naa. Attoqamiuk. Aa. Tassa isertitsisutut nalilerneqarpoq. Taamaalilluni Nivi immaqa. Aa. Målmandi isikkamini attoqamiuk. Aa. Taamaammat isertutut nalilerneqarpoq. Uani attorneqarnani isiinnarsimasuuguni målertoqarsinnaanngilaq. Nivi Ronaldotut akanna. Aa. Uannaarpoq. Aap. Nivaldo. Christine V. Lange. Periarfissaqarpoq. Oo. Målit iniulaarlugit. Minutsit arfineq-pingasuinnaapput unamminerup naammassinissaanut. Attoriartuusaaramiuk. Ida Juliap inoriaramiuk. Sakkortuumik, ala. Taanna Sivertsen uanga. Pilunnguaq Sivertsen. Pilunnguaq Sivertsen. Sinaaninngaanniit GSS arsamik aallartitsivoq. Christine V. Langemut. Lisa Møller Lund. Pilunnguaq Sivertsen. Lisa Møller Lund. Ida Julie Andersen. Christine V. Lange. Assersorneqarluarluni. Aap. Sakkortuallaamik sakattarneqarsimasutit. Aamma ajakkamiuk. Aap. Nina Juelsen. Aap. N-85-imeersoq. Dommeri siggarpat aatsaat isimmissinnaavaa. Lisa Møller Lund. Isinnatseriarsinnaavaa. Christina V. Langep målit uniulaannguarlugit. Pilunnguaq Sivertsen sakanneqarujussuaraluarpoq kisianni. Soorluuna dommerinit Nina Juulsen oqaluunneqangajassinnaasoq, oqaluunangajassinnaasunit timini atorlugu. Ja. Kingullertigut ataasiinnaanngitsumik unitsitseriaasarami. Utipallapsimavorlu N-85 arsartuisa ilaat nummer 10-mik kiatilik Aviaja Isaksen. Minutsit arfinillit. Imaattoq pissanganarujussuanngilaq unammineq kisianni taanna ima N-85-ikkut målit qaninnguuleraangakkit pissanganarsisaraluarpoq. Aamma. Ataaseraassanerlutik. Suu, taakkununnga nuannaarutaassagaluaqaaq. Kumattaalaaginnarlutilluunniimmi. Tamatuma taasarpaat. Illaagutitaartarput. Susaaraangamik. Susaaraangamik. Ataaseraangamik kumattaartarput. Taava tamarmik ataaseraangamik tamarmik kumattaarsimassavat. Kumaajaallu. Minutsit arfiniliinnaapput unamminerup naammassinissaanut. Aallaqqippoq Pilunnguaq Sivertsen. Lisa Møller Lund. Aamma Pilunnguaq isertitseriarnissaanut periarfissarsigaluarpoq iluatsinnaguli. Arsaq sapinnginnera kingorna GSS periarfissarsilaaraluarpoq Lisa Møller Lund isertitseriarpoq iluatsinnaguli. Aamma iserteqqinneqarsimavoq 99 una Mikiatilik. Dortheeraq Mølgaard. Naa. Isersimanngissulaaleraluarami. Suu. Anna inuusuttuarartarivaat. Augusto. Aalla. Iluatsingajalluinnaqqissaarpaa. Iluatsingajaat. Tassa Dortheeraq 2011-ernisaavoq. Inuusuttumineeraarannguaq. Suu. Una aamma nummer 7, Nina Juulsen, 2010-ernisaavoq. Qulumaannersapajaagunarluni. Attoqqillanneqarmat N-85-ermiunit sinaaniit GSS arsamik aallartitsissaaq. Arfininngorpat pissanganassaaq immikkut aallakaatitsilerutta. Suu. Kikkut isiginnaartoqarneq. Kinamigut isiginnaartoqarneq. Tassuleqartut nalunaaqutaq ataatsiminngaanniit aallakaatinneqartussaagamik, aallakaatittussaagatsigit. Uu. Sinni iluatsingajalluinnaqqissaarpaa. Tassa. Aana Pilunnguaq Sivertsen periarfissarsivoq. Ala. Arfininngorpat nalunaaqutaq ataatsiminngaanniit suloqarnermi finalit KNR 1-imi isiginnaarneqarsinnaapput, taava semifinalit KNR 2-mi ualikkut nalunaaqutaq sisamanngulerneraninngaanniit malinnaaffigineqarsinnaapput, taava arfininngorpat aamma unamminerit siulliit marluk timersoqatigiiffiup Nuup arsaattartuisa YouTube-imi kanaliatigut isiginnaarneqarsinnaapput. Oo, ala. Iluatsingajakkaluarpaa Ida Julia Andersenip. Minutsit sisamaajunnaarput. Aana Iitamut tunniuteriakkani. Ilona Olsen Lennert. GSS-ermiut kingulliullutik arsaq attorpaat. Nalunngooq Rosing. Aamma periarfissaq silluaraluarpoq. Sakkoq. Augusta Olsen. Sakkortuumeerusunnermik isimminniakkani umerpallaartuulaarluni. Pissanngartunermik. Augusta Olsen. Takummeq Berthelsen. Periarfissarsivoq. Aammali. Dorthe. Mølgaard assersualaavippaa. Utipallappoq. Tassa inuusuttuaraatigaluni arsallaqqipassorujussuaq. Tassa taamaattunik amerlasuunik takusarusunnarpoq. Taanna aamma inuusuttuaqqat nunanut allanut unammisartoqartinneqalernikuugamik, nuna tamakkerlugu sungiusaasoq David Bror Janussen aamma toqqagassaqarluarpoq. Ja. Taanna, ai, na, alla. Usiuffaani kanunga ataanut aamma pulanialersoq. Eqaatsukasiusimagami. Suu. Ajapipallappoq. Arnarulunnguaq Rosing. N-85 anfører. Ilummut isimmitsereerpoq. Samuel Kaamu siumugaq. Aviaani Kaajamma kisianni arsaarneqarlutik. Qujanartumik annersimanngilaq Dorthe Mølgaard. Minutsit marluk amigaataaginnalerput unamminerup naammassinissaanut. GSS nukinngutissaqannginnami tassa avataaniit misiliillattaarpoq. Tassa aamma qujanartumik tassami pissartanngorniunnerit poorskikkunni ataatsikkoortut arlalissuusaramik. Taavalu periarfissaalernikuulluni internetsikkut malinnaasitsineq video internetsikkut toqqaannartoq. Ja. Isiginnaartissinnaallugu. Taamaattumik maanna Ilulissani volleyballimi pissartanngorniuttut aamma taamatut malinnaaffigineqarsinnaapput. Tassami aamma KNR suna tamaat angumasinnaanaviannginnamiuk ilaa. Ilona Olsen Lennert isertitsinngilluinnaqqissaarpoq. Atortorissaarutit siuariartorneri aamma iluaqutaapput tassuunakkut. Inuusuttuaqqat unamminerini aamma tamakku periarfissat atorneqartalernikuugamik. Qanormita una iluatsissinnaassanerpaat. Assorsuaq utipallapput. Pakasaalluataaraluarpoq. Suu. Aamma arriinnginnami una. Suu. Nummer 13. Narsarmiut kisianni Tukummeq. Arsaarneqariataarpoq. Petrussen. Nukaaka eqqissivilluni siuaqqilaarsinnaagaluarpoq tikinneqannginnami kisianni immaqa tikipallalerneqarsoraluni pinerpoq. Aap. Tuaviortuulaarami. Sekundit 33 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Ullormut aasiit malinnaanerput, linnaatitsinerput aamma uagutsinnut nuanneraluaannarpoq. Ilaana. Sakkortoorsuaq. Tupatsingajalluinnaqqissaarpaa. Tupatsinneqangajalluinnarpugut. Joo. Tamannali Nivi Fly piareersimalluarfigisimavaa. Suu. Iluna Olsen Lennert. Aviana Kajammat. Aappi uani. Ajanneqallatsiarunaluarpoq. Kisianni aamma Avianap kaameqqaaramiuk arsaq immaqa toqqaannaq ingerlaannaq iserteriaannaqalugu sakkortuumik. Eqqorneqarsimavoq. Sinaaniit. GSS arsamik aallartitsissaaq sekundit 16 amigaataasut. Sekundit 10. Isimminniaruk. Taamaalillutik GSS-ikkut 13-eraarlutik ajugaapput. N-85-ikkut isertitaqanngitsoortut. Muminnermi GSS arfineq-marloraqqalluni siuaqqavoq. Arfininngorpat KNR2-mi aallakaatitsineq siulleq nalunaartartoq sisamanngulerpat aallartikkumaarpoq. Takkua semifinalimut anguttut Team 62-imut arfininngorpat sisamaniit semifinalertussat NÛK G69-ilu nalunaaqutaq arfinermut arfininngorpat semifinalimut unammissapput. Uani unamminermi arsarluarnerpaaq soorunami aamma takoqqaartussaavarput. Aap. Nalunalaartorujussuuvoq massakkut. Suu, nalunalaartorujussuuvoq. Immaqa Bastian. Aakakku niviarsiaqqat aamma illersuilluaqisut ilanngullugit immaqa unammisartut arlaat panigisimassavaat una. Aap. Eqqoriaruminaalaartorujussuuvoq. Isersimanermini Najaaja Heilmann arsarluartorujussuuvoq. Kisianni mumereernermi anisimangaatsiarpoq, taamaattumillu Tukummeq Berthelsen tassani. Arsarluarnerpaat toqqarneqarpoq GSS-iminngaanniit. Nummer 10, Christina V. Lange. Christina V. Lange. Christina V. Lange. Arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Toqqagassaaleqinngillat. Suu. Uani unamminermi arsarluarnerpaamik toqqaasussaasut. Christina V. Lange aamma pilluaqquarput uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqagaammat. GSS arfininngorpat nalunaaqutaq sisamanut Team 62-imut semifinalissaaq, nalunaaqutaq arfinermut I-69 aamma Nuuk semifinalimi unammissapput. Sapaatiuppat bronzennanniunneq sisamanut aallartissaaq finale. Arfinermut aallartissalluni. Ullut siulliit pingasut taamaasillutik naammassipput, aqagu qasuersaarfik Suluartuni Nuummi malinnaajartorusuttunut aqagu ulloq semifinalerfik aamma unamminerit pissanganarsigaluttuinnarput suloqarnermi. Arfininngorpat nalunaaqutaq ataasinnguleriarpat Suluartuni malinnaasitsinerput KNR1-imi aallartissaaq, futsalimi semifinalit KNR2-mi arfininngorpat. Sapaatiuppallu aamma inissinniunnerit isiginnaarneqarsinnaajumaarput. Qujanaq ullumikkut sinilluakkuttoorisi.